Tervist, olen Kevin Kauber, Division Sport liige ja räägin natuke löömistehnikast. Et kui pall on paigas ja hoovõtul lähed, siis tugi algab kindlasti palli kõrval olema. Võimalikult lähedal, aga mitte liiga lähedal. Et löök tuleks puhas, pead ka tabama palli täpselt keskkohta, siia pea juurde. Ja edasi juba pall tegutseb ise. Et kui tugi jalgad jääb liiga kaugeks, siis on väga lihtne, et see pall läheb üle värava mitu meetrit. Et väike näide siis. Löök oli puhas, läks ilusti nurka, värava oli väga raske. Toome väikse näite, et kuidas tuleb löök välja siis, kui tugi jalgad kaugeks. Võib selline löök välja tulla. Ja mängus me kõik tahame väravat liia, nii et tugi jalgad paigas olema. Kordame siis paar asja veel löögist üle. Tugi jalg, palli kaugus. Piisavalt käe vahe. Ja hoovõtule minnes, et jalg tavaks palli täpselt keskkohta, et löök tuleks võimalikult puhas. Muud nagu midagi.